Magumpisa keng pamanyimba, pamaglakad, at pamakirungut kareng karelang kabaryu. Yan ing eksenang disnan na ning CLTV News Team keng Barangay San Agustin, siyudad ning San Fernando, Pampanga, ngening abak, October 19, king opening salvo na ning campaign period para king barangay at SK elections para king 2023. 11 days bayu ing eleksyon, akit ing pamagsumikap at pamag-obra da reng kandidato at karelang supporters bang masikan a apasyag reng karelang programang buring gawan para king mesabing barangay. Kanya-kanya mu naman ing karelang diskarte bang suyuan deng botante. Gewa tamu from the 2018 up to March 2023, ita pu yang primero deng kekatamung binye anyang COVID. Second is, reng pung kekatamung projects and programs na makarikil kareng kekatamung pakakalulu. Nasa na naman kanu Barangay Kagawad at Chairman Aspirant Jojo Masangkay ing makapamye tune lingap kareng kayang kabaryu. Ing munang-munang diling kailangan da reng tau ngeni, itang lingap. Lingap kareng memaryu. Kasi ing mawa no reng tau, uling deng ke mengalabas sa manungkulan, ing panakit ku, uling kagawad ku naman, tang e darasan keng barangay. Peace and order at pamaglingap kareng kayanakan ing balaus na kanung isundu ning dating kapitan a i Armando Dos Santos. O balu mu, reng anak, mengalili-lili na naman. Anya pin buri kong imula pampasibayu, munang-muna, keng sports, kailangan dagdagan, volleyball, basketball, ampo pang aliwa-aliwa pang kai para mitipun-tipun la, saya la. E la pupunta ketang mipakarok la. Anya, buri mi lang lingapan pampasibayu. Potang kai ining dalan mi, ita pin, ano, karakal deng matraffic yan. Wa. Potang kai reng mapanako, ustung aku limput, makuha na ku keti San Agustin. Atin la pang anggang October 28 ding kandidato bang ilatag ding karelang plataporma kareng karelang kabarangay. Atsu naman kareng 12,000 registered voters king lugar ing pamagpasya nung ninu king lawe ra karing tatagal king pangakapitan ing mas makapamye masanting a serbisyu karela. Liban kareng kapitan, atsu la king 27 kagawad at anam a SK chairman candidates ing miyarap ngening eleksyon king 30 ning Oktubre. Kayabe pu i Ray Bravo. Aku pu ing kekayung talasuyu, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalen.